Nyob zoo na, hnub no tuaj tab laj yom, tuaj ncig tab laj. Neeg coob kawg nkaus li, yuav noj peb caug lawm thiab mas ub, neeg mas coob tiag tiag li na. Hab ces tsam kawg nkaus na yom, neeg coob tiag tiag. Tuaj saib ntaub xov thiab tuaj yuav ntaub pem ua paj ntaub noj peb caug na. Ces tam sim no ces tab tom los saib, los saib khaub ncaws yom, los saib ntaub thiab yuav tiab, yuav khaub ncaws mus noj peb caug na. Tam sim no ces neeg tab tom sib tw npaj zom zaws mus noj peb caug nkaus xwb na. Neeg tuaj coob heev na. Zoo nkauj kawg li na, tej kaus mom no ces zoo nkauj xwb na. Muaj tej kaus mom zoo nkauj thiab. Lawv tej khw muag khaub ncaws no ces thiaj txawj coob, neeg thiaj txawj coob tiag tiag na. Tam sim no ces tom no ces neeg coob coob Hmoob li Hmoob xwb na. Tuaj yuav khaub ncaws Hmoob, tuaj yuav, puas yuav no niam laus, puas yuav tiab na? Yuav. Zoo nkauj kawg. Muaj khaub ncaws me nyuam ab thiab. Muaj khaub ncaws me nyuam ab thiab. Saib khaub ncaws Hmoob na, yom, khaub ncaws Hmoob. Muaj ntau ntau tas zog. Es cov ua txheej niam laus. Zoo nkauj tiag tiag, muaj tej khaub ncaws. Zoo nkauj tiag tiag na, saib mas. Ces no mas zoo nkauj tiag tiag thiab yom, khaub ncaws Hmoob Suav. Ub, thov txim. Ho sim muab sim haib saib ho niam laus. Tab tom yuav cov tiab no yom. Koj sim muab piv koj kiag ho ais. Tus xim hauv no zoo nkauj dua los. Kuv nyiam tus xim no. Xim tsho dawb no yom. Los saib khaub ncaws li no os. Leej twg xav tau khaub ncaws noj peb caug ces tuaj tim tab laj xauj na.